Lugar del segundo día de camping. Cero rastro. Primera parada, el tercer día de kayak. Acabamos de ver al señor Juancho, y no es este Juancho, el otro Juancho de Río. Se acaba de hundir aquí. Hey, Aquí fue que bajamos el Team Challenge que decían. Esta es la flora, esta es la flora. Ahí era la entrada, ve, mira que ya ni entrada ahí. Esto estaba seco. Mire, poroto, arroz con guandú Y tuna, porque y hace falta. tuna. De nada más es Kai, Safi, papa. Acá que hay wrap de espinaca, Two Ocean, últimos kilómetros del tour.